האלט מען דף ע' עמוד ב', די לעצטע שורה, אמר ליה רבי אלעזר, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש שליחות sponsor רבי שלמה טויב לכבוד התורה ולומדיה, רבי יוסל בוטניק לזכות רחל לאה בת בראנע, רפואה שלימה, לעילוי נשמת מרת פערל בת רבי חיה, פערל חיה בת רבי אפרים פישל, און לזכות הגפן פאר יצחק יוסף בן רבקה. so מ'גייט רעדן, אין די משנה איז געשטאנען, די עומר איז מתיר תבואה, אבער נאר אויב עס האט זיך שוין איינגעווארצלט, it began the process of implantation לאמיר עס רופן. זאגט די גמרא, אמר ליה רבי אלעזר, עין א' עמוד א', לרבי יאשיה דדריה, צו די רבי יאשיה פון זיין דור, וואס try ט ער צו זאגן? א אמורא אזוי ווי אים, ווייל מ'טרעפט אין די משניות דא און אין די גמרא אז רבי יוחנן פלעגט זיך דינגען מיט א רבי יאשיה אויכעט, ער איז געווען א תנא, און אז זיי האבן טאקע געלעבט די זעלבע generation, ער איז געווען זייער אלט און ער איז געווען זייער יונג, but דא וויל די גמרא זאגן אז גערעדט צו זיין parallel, זיין פניה ברת, דער צווייטע אמורא אזוי ווי אים, לא תיתיב אכרעך, זאלסט דיך נישט זעצן אויף דיינע פיס, אין other words אזוי ווי די אראבער זיצן נאך היינט, די תימנ'ער קענען זיצן אויף די floor, עד דמפרשת ליה להא מתניתין ביז עס מיך מפרש זיין די משנה, מנין לעומר שמתיר בעששית? וויאזוי ווייסט מען אז די עומר איז שמתיר any תבואה that's planted אויב ס'האט שוין אנגעהויבן באקומען די שורש even though ס'האט נאכנישט אנגעהויבן צו וואקסן איז די first steps ס'באקומט א שורש איז עס שוין מותר דורך די נייע עומר. זאגט די גמרא, מנלן דכתיב ווייל ס'שטייט אין פסוק ביי די עומר, אביב ואם תקריב מנחת ביכורים לה' אביב, אביב מיינט ס'דארף קומען פון תבואה וואס איז שוין אפגע ripen ט אינגאנצן דאס הייסט אביב איז משמע אבער פון דעם גייט מען ברענגען די עומר. לאו מכלל דאיכא דלאו אביב, ס'דא זאכן וואס זענען נאכנישט fully ripened, און מיט דעם אלעם איז די עומר מתיר. די תורה האט סך הכל ממעט געווען צו ברענגען די עומר, מוז עס זיין פון fully ripened תבואה. אז משמע אבער וואס ווערט מותר פון די עומר איז מותר אפילו אויב ס'איז נאכנישט באקומען, טאמער ס'איז נאכנישט fully ripened, נאר וואס דען טאמער ס'האט שוין באקומען די שורש that's good enough. פארוואס גייסטו פון zero to 100 אין איין מינוט? דו גייסט פון fully ripened צו zero ripened, אפשר איז דאך דא אזויפיל steps אינצווישן. זאגט די גמרא, קען זיין דלאו אביב, ביסט גערעכט, ס'דארף נישט זיין fully געצייטיגט, אבער לעולם דעייל שליש, ס'זאל כאטשיג האבן א דריטל פון די עומר, דעמאלס גייט די עומר עס מתיר זיין. אויב ס'איז ווייניגער ווי א שליש קען זיין די עומר וועט עס נישט מתיר זיין. so דאס איז קלאר, אביב מיינט fully ripened. די שאלה איז וואס ווערט מותר פון די עומר, קען זיין נאר טאמער ס'איז דא א דריטל. אלא אמר שמואל זאגט שמואל די פסוק דערמאנט נישט שניידן די עומר בלשון רבים מהחל חרמש בקמה איז משמע די עומר דארף קומען פון תבואה וואס איז ראוי מען זאל נוצן די קליינע וויאזוי הייסט די כלי וואס מען שניידט די תבואה מיט די קליינע sickle shear Mister היים help me out sickle so ס'זאל זיין גענוג גרויס אז מען דארף נוצן די כלי so ס'איז ראוי למאכל אדם דעמאלס נוצט מען די כלי צו שניידן even though ס'איז נישט אינגאנצן fully ripened ווען איז דאס ווען מען האט עס געברענגט פאר א שליש. איז לאו מכלל דאיכא דלאו בר חרמש, ס'איז דא עפעס וואס איז שוואכער פון דעם, וואס מ'נוצט נישט די כלי פון צורך אדם, אין other words, תבואה וואס האט נישט געברענגט קיין שליש, און מיט דעם אלעם שטייט אין פסוק אז די עומר גייט עס מתיר זיין, ווייל די תורה האט ממעט געווען, אה, מ'קען נישט ברענגען פון דעם די עומר, אבער די עומר גייט עס מתיר זיין. so לכאורה האבן מיר פון דא א ראיה אז אפילו תבואה וואס האט נישט געברענגט קיין שליש, וועט אויך ווערן מותר דורך די עומר, און היות אפילו ווייניגער פון א שליש ווערט מותר דורך די עומר, אפילו ווען ס'האט זיך איינגעווארצלט די ערשטע ווייניגסטע amount, איז עס אויך okay even though ס'האט נאך גארנישט געוואקסן. פרעגט מיר again, פארוואס גייסטו אזוי extreme? דלאו בר חרמש ביסטו גערעכט, מען מסכים אפילו אויב מען נוצט נישט די כלי וואס מען האט נישט געברענגט קיין דריטל גייט אויך ווערן מותר דורך די עומר. אבער לעולם קען זיין די מינימום איז נישט אז ס'האט זיך איינגעווארצלט נאר שחת ס'זאל שוין זיין ראוי למאכל בהמה אפילו אויב ס'האט נאך גארנישט געוואקסן, און ס'האט נאר איינגעווארצלט וואס האט ווייניגער ווי מאכל בהמה, קען זיין אז דאס גייט די עומר נישט מתיר זיין, קען זיין כדי די עומר זאל דאס מתיר זיין דארף עס at a minimum זיין ראוי למאכל בהמה. אמר רבי יצחק, די תורה רופט אן די שעורים וואס מ'שניידט פאר די עומר, קמה, איז משמע ס'שטייט שוין, יא ס'שטייט אין פעלד, לאו מכלל דלאו בר קמה, ס'דא עפעס וואס איז low, ס'איז נאך גארנישט געוואקסן, ס'איז נאך נישטא קיין שטעקעלעך, וואס דען? דאס האט זיך איינגעווארצלט, that's enough, און אויף דעם האט די עומר עס מתיר געווען. but again, there is another step in between, קען זיין דלאו בר קמה ולעולם אגם, אגם מיינט אז די תבואה איז שוין אזוי גרויס, מען קען עס שוין צוריקבייגן צו די source, צו די, אזוי ווי ביי די האר ביי די כהן גדול, וואס איז געווען די שיעור וויפיל מען האט זיך געדארפט שערן יעדן טאג, אז די האר זאל זיך נישט קענען צוריקבייגן צו די שורש. so די זעלבע זאך מיט די תבואה דא, וואס? וועלכע נאמען? כ'מיין מ'זאגט היינט א one. אזוי מיין איך, אזוי האב איך אמאל געהערט אין חדר, כ'ווייס נישט אויב עס איז אנגענומען. מ'זאל עס קענען, מ'דארף עס קענען physically צוריקבייגן, like bend it a little bit, כ'מיין כ'מיין זיי זאגן היינט א one. על כל פנים, ס'איז ביי די תבואה, כדי ס'זאל עס קענען צוריקבייגן, דאס איז די ווייניג ווי מאכל בהמה. אבער קען זיין ווען ס'איז נאר גענוג איינגעווארצלט, קען זיין ס'איז נישט גענוג, קען זיין די עומר וועט עס נישט מתיר זיין. אלא אמר רבא זאגט רבא די מקור גייט זיין אז די עומר איז מתיר אלעס אפילו ס'איז איינגעווארצלט, שטייט אין פסוק אשר תזרע, די עומר איז מתיר די נייע תבואה משעת זריעה פון ווען מ'האט עס גע plant עט. אמר ליה רב פפא לרבא, אי הכי אויב דו זאגסט די ווארט איז אפילו משעת זריעה, אף על גב דלא השריש נמי, קען זיין אפילו עס האט זיך גארנישט איינגעווארצלט, זאל עס אויך זיין מותר, ס'איז אין דער ערד, איז עס שוין מותר, ווער זאגט ס'דארף בכלל זיין זריעה? אמר ליה האט רב פפא האט רבא געזאגט צו רב פפא, סודני, סודני איז like א code name פאר תלמיד חכם, פשוט לערנט רשי, די ערשטע וועג, סוד השם ליראיו, דאס ווייזט אז די אייבערשטער איז מגלה סודות. די צווייטע וועג זאגט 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 רשי, מ'זעט אין גמרא אין פסחים קי"ג עמוד א', סודני איז א מענטש וואס deal ט מיט ביר, שייכות, מ'זאגט אויף רב פפא, ער איז געווארן א עושר, ער איז געווען א סודני, פון ווי איז ער געווארן א עושר? ער האט גע deal ט מיט ביר, so אויב אזוי זעט ער האט אויך גע deal ט, ער האט דא גערעדט צו רב פפא, רב פפא האט גע deal ט מיט ביר האט אים גערופן א סודני, שטייט אין פסוק בשדה כתיב. דער פסוק שטייט אשר תזרע בשדה, ווען איז עס בשדה? אין די פעלד אליינס, ווען ס'האט שוין באקומען א שורש, ס'האט שוין איינגעזאפט עפעס, ס'האט שוין, די process has begun, אשר תזרע plus בשדה, תזרע אליינס וואלט געמיינט אפילו ס'איז סתם אזוי אין דער ערד, ס'האט זיך גארנישט איינגעווארצלט, די פסוק לייגט צו די ווארט בשדה, אויב אזוי דארף עס כאטשיג האבן די ווארצלעך און דאס גייט זיין די מקור, any תבואה, at least ס'איז שוין דא א ווארצל אינעווייניג, וויאזוי האט מען עס טון? לאמיר זאגן ס'איז דא א וועג מיט א lab וויאזוי מ'קען עס מברר זיין טאמער ס'איז שוין איינגעווארצלט ווייל above ground גייט מען גארנישט זען, גייט עס שוין זיין מותר מיט די נייע מיט די איי פון ווען מ'האט געברענגט די עומר. האט מען געזען דא קען מען נעמען א sample מיט אויפמאכן איינס און זען אויף די אנדערע, יא, מסתמא איז דא די כללים די professional farmers מסתמא ווייסן 3 טעג whatever די process איז, און אויף דעם וועט מען זיך פארלאזן. so האבן געלערנט די מקור אז די עומר איז מתיר יעדע תבואה וואס האט שוין געהאט א שורש, האבן מיר אויסגעלערנט אין multiple steps. די ערשטע step איז געווען אביב, דאס מיינט אינגאנצן fully ripened. חרמש מיינט ס'האט געברענגט א שליש. שחת איז מאכל מאכל בהמה, קמה איז נישט קיין מאכל בהמה אבער ס'שטייט ס'שטעקט זיך ארויס פון די ערד. אגם איז מ'קען עס שוין צוריק בייגן צו די source. השרשה איז די lowest one, די lowest level נאכן אריינלייגן אין דער ערד, ס'האט שוין אנגעהויבן צו וואקסן. און נתינה בארץ דאס איז אן קיין השרשה at all, סתם ס'ליגט אין דער ערד, that's the beginning. אין דזשאהאנעסבורג אין South Africa איז געווען א ליטווישער רב ער געהייסן רבי שלמה פופקע, ער איז נפטר געווארן אין תשס"ג. דאס האט ער דערציילט אז איין ערב שבת האט ער באקומען א phone call פון א פרוי וואס האט מורא'דיג שטארק געוויינט אויפן טעלעפאן. האט זי דערציילט אז איר nephew איז געווען אין א שווערע accident פאר עטליכע חדשים, ער ליגט שוין אזוי דארט אין א coma חדשים לאנג, דער דאקטער איז אנגעקומען און ער זאגט אז מאנטאג גייט זיין א לוויה. זי האט נישט געקענט deal ן דערמיט. so קודם האט די רב איר געזאגט, איז מורא'דיג געוויינט, די רב זאגט איר, קודם כל די דאקטער האט נישט געדארפט אזוי רעדן, ווער רעדט אזוי, ס'איז נישט קיין יושר, און מען טאר נישט אזוי רעדן, און ער האט זיך אויפגעהויבן און איז אריבערגעגאנגען צו די האספיטאל, טרעפט ער דארטן א nurse און ער פרעגט איר, what's doing with the patient David Kuder, KOUDER האט ער געשריבן דארטן, זאגט אז די רב האט געזאגט, די דאקטער האט געזאגט אז מאנטאג גייט זיין זיין א לוויה, זאגט ער, זאגט דער רב ווייטער, וויאזוי וויאזוי רעדט מען אזוי, וויאזוי טאר מען, ווער ווייסט וועמענס לוויה גייט זיין מאנטאג? ער איז אריינגעגאנגען אין די שטוב דארטן, ער טרעפט דארטן די מצב איז מורא'דיג אנגעצויגן, ער איז געווען אויפן respirator, אויף אלע machinery, אבער האט מחזק געווען די עלטערן מען זאל זיך נישט מייאש זיין, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם אמונה עצמה אין הרחמים, מען האט געגעבן חיזוק ווערטער. ער איז צוריק געקומען אהיים, איז געווען זייער נאנט צו די זמן, האט ער געשיקט א טעלעגראם צום סאטמאר רב זכרונו לברכה, אז מיט נישט קיין סאך information, נאר עין אלף עמוד אלף, נאר די נאמען פון די חולה אז ער זאל דאווענען פאר אים, nothing more, די נאמען פון די חולה לרפואה שלימה אן קיין שום פרטים. איז ער נפטר געווארן. איך ווייס פאר די סאטמאר רב זכרונו לברכה איז נפטר געווארן ל"ט, but I appreciate your support, your vote and trust in me is is worth אן קיין שום פרטים. קיצור, ער רופט אן די פרוי, און ער זאגט איר, די רב זאגט איר, טו מיר א טובה, ברענג אריבער דו מיט די קרובים, קומטס אריבער אויף קידוש אויף ליל שבת, דער וואס איז out of walking distance, וועט מען צושטעלן נאכט זיינערס, אבער מען זאל נישט צוריק drive ן שבת. זיי זענען געקומען צו די סעודה, און ער האט פארברענגט מיט זיי, און עס איז געווען צענדליגע מענטשן זענען געקומען, ער האט געזאגט יעדער איינער זאל זיך מקבל זיין עפעס פארן זכות פון דוד, מען זאל טון וואס מען קען טון, ער האט גערעדט וועגן קבלת טובות, יעדער איינער זאל טון וואס ער קען טון, קבלת שבת מיט מיט טהרת המשפחה, יעדער איינער האט געטון וואס ער האט געקענט טון. די זונטאג זייער פרי באקומט א nurse פון איינער פון די, א phone call פון איינער פון די nurses וויינענדיגערהייט, קום שנעל צו די האספיטאל, וואס גייט פאר? קען נישט דערציילן, זי קען נישט זאגן וואס גייט פאר, קום שנעל, ס'איז כדאי צו קומען זייער שנעל. לויפט ער אריבער, און ער טרעפט דארטן ווי, נישט קען גלייבן וואס ער זעט, ער גייט אריין אין די שטוב, ער טרעפט א בחור זיצט דארט און שלעפט אויף די tubes, די דאקטוירים try ען אים צו control ן, מיט א רואיגקייט, שלעפ עס נישט ארויס קענסט דיך damage ן, און ער זאגט טו עס רואיגערהייט, און זיי האבן געזאגט אז עס איז בכלל נישט קיין טבע'דיגע זאך אזא סארט U-turn, זיי ווייסן נישט וואס איז געשען, דארף לויבן די אייבערשטער פאר די נס, און די איינציגסטע וואס האט געפעלט פון די גאנצע עולם דארטן איז געווען דער דאקטער וואס האט diagnosed די זמן הלוויה, געווען דעמאלס busy fix ן זיין קאר, איז ער געלעגן אונטער די קאר, און א trailer איז אריינגעפארן אריין אין אים, און פארשטייט זיך די לוויה איז געווען מאנטאג. גייט אדורך אפאר חדשים און ער באקומט א בריוו פון סאטמאר רב זכרונו לברכה און ער שרייבט אז אלע קבלות טובות פון די קרובים פון שבת ביינאכט האט איבערגעדרייט די גזירה פון די קינד און ס'האט געמאכט א גרויסע רושם בשמים, אזוי שרייבט סאטמאר רב זכרונו לברכה. now ער האט אים נישט געזאגט וואס גייט פאר, ער האט נישט געזאגט וועגן קבלות טובות, ער האט געשריבן ס'געווען נאנט צו שבת, סך הכל א נאמען פאר רפואה שלימה, זאגסט פון א ווייטע בליק האסטו דיין ווייטע בליק, און סוד השם ליראיו האסטו די סודני, די סוד השם ליראיו. וואס? דאס ביכל פון זקניך ויואל? ניין, שטייט נישט אין יענע ביכל, אבער דו ווילסט וויסן פונקטליך I can give you exact directions. אבער דער זקניך ויואל שרייבט אין די הקדמה אז די קונטרסים דרוקט ער אזוי ווי ער הערט עס. די ספר גייט ער נאך אלע מעשות. אזוי אזוי שרייבט ער אז עס איז מברר פאר ער דרוקט עס. okay, זאגט די הייליגע משנה. קוצרין בית השלחין, מען קען שניידן די פאר די עומר, אפילו פאר די עומר, תבואה וואס וואקסט אין בית השלחין, דאס איז א פעלד וואס מען דארף physically גיין וואסערן, נישט אז ס'וואסערט זיך פון די רעגן אליינס, שבעמקים וואס איז אין די טאלן. so אדער איז עס קוצרין, ס'האבן שוין געהאט צוגעברענגט די משנה קוצרין בית השלחין קמא, אדער די פעלדער שבעמקים, אדער מיינט עס די בית השלחין שבעמקים, ס'איז איין לאנגע פאל, היות ס'איז שוואכערע סחורה, אויב אזוי איז נישט כשר פאר די עומר, אויב פאר די עומר דארף מען ברענגען די בעסטע סחורה, די פסוק זאגט ארצך עלה, ס'דארף זיין די בעסטע ארץ חיטה שעורה, ס'זאל זיין די upper סחורה, און ממילא since ס'איז נישט די גוטע סחורה anyway, מ'גייט עס נישט ברענגען פאר די עומר איז עס שוין מותר אפילו פאר מ'האט געברענגט די עומר, אבל לא גודשין, מ'טאר נישט מאכן קיין גרויסע בינטל פון די תבואה וואס מ'האט געשניטן ביז נאכן מקריב זיין די עומר, פארוואס? א גזירה מדרבנן, ווייל איך האב מורא היות זיי זיין busy דארטן מיט די תבואה, וועסטו קומען צו עסן פון די פרישע סחורה און עס עובר זיין אויף איסור חדש. אנשי יריחו, זייערע פעלדער זענען געווען אין די בית השלחין שבעמקים, קוצרין האבן געשניטן די תבואה פאר די עומר ברצון חכמים, די חכמים האבן געגעבן די השגחה אויף דערויף they said it's okay, זיי מסכים עס איז נישט קיין איסור, עס איז נישטא מיט דעם נישט קיין איסור דאורייתא פון שניידן פאר די עומר ווייל עס איז נישט ראוי פאר די עומר, נישט קיין איסור דרבנן ווייל אפשר גייט מען עס עסן ווייל מ'האט עס מתיר געווען וועגן הפסד ווייל עס איז געווען שוואכערע סחורה איז עס קאליע געווארן זייער שנעל וגודשין אבער די חלק אז מ'האט געמאכט א שייע this wasn't rabbinically approved דאס האבן זיי געזאגט שלא ברצון חכמים די חכמים האבן עס גע'אסר'ט ווייל איך האב דא איז נישטא קיין תירוץ פון א הפסד ס'גייט נישט קאליע ווערן once it's at that stage ווערט עס נישט קאליע אבער even though די חכמים האבן נישט מסכים געווען ולא מיחו בידם ס'איז נישט אזא גרויסע חשש האבן זיי נישט צוריקגעהאלטן they didn't say anything they looked the other way הלכה ואין מורין כן, אזא סארט זאך. זאגט די גמרא ווייטער, די משנה ווייטער, קוצר לשחת מאכל בהמה, מעג שניידן תבואה וואס איז נישט געווארן fully ripened פאר די עומר כדי צו געבן פאר די בהמה, ווייל שחת פאר די בהמה איז נישט considered קצירה לגבי דיני תורה, אויב אזוי איז נישטא קיין איסור פאר שניידן פאר מען האט געברענגט די עומר. אמר רבי יהודה, אימתי, ווען איז מותר צו שניידן די שחת פאר די בהמה פאר מען שניידט די עומר, פאר מען ברענגט די עומר, בזמן שמתחיל עד שלא הביא שליש, מען האט אנגעהויבן שניידן פאר ס'האט גע ripened א דריקל, א דריטל, דעמאלס קענסטו עס געבן פאר די בהמה. יא איך מאך mistakes, רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט, יקצור ער זאל עס שניידן ויאכיל ער קען עס געבן צו עסן, אף משהביא שליש, דער דריטל איז נישט קיין פראבלעם, אפילו עס איז געווען נאך שהביא שליש קענסטו עס אויך געבן פאר די בהמה, ווילאנג דו געבסט עס פאר בהמה, no issue. שטייט ווייטער וקוצרין מפני נטיעות, מען קען נישט שניידן פאר די יונגע ביימער, די so די תבואה וואס וואקסט צווישן די ביימער קען מען נישט ברענגען פאר די עומר, again מען האט געדארפט ברענגען פון די בעסטע זאכן, די משנה זאגט ווייטער דף פ"ה עמוד א', מען קען נישט ברענגען פון די מנחות פון די תבואה וואס וואקסט צווישן די ביימער, ווייל די ביימער נעמט אוועק אסאך פון די nutrients, ס'איז יונק, ס'גנב'עט אוועק די nutrients, און ממילא ס'נעמט אוועק די עיקר יניקה, איז שוין נישט אזא גוטע סחורה קען מען עס נישט ברענגען פאר די מזבח, פאר די עומר. number two, מען מעג אויך שניידן מפני בית האבל, אזוי ווי די ספרדישע אידן נאך היינט, אין ארץ ישראל רחמנא ליצלן ווען זיי זיצן אבילות, שטעלט מען אויף א tent אין front פון די בילדינג און דארט נעמט מען אויף די מענטשן מיט couches און דארטן זיצט מען אפ און מען פארברענגט, און טאמער מען דארף האבן פלאץ מעג מען שניידן תבואה צו מאכן פלאץ פאר זיי. אדער מפני ביטול בית המדרש, טאמער ס'איז נישטא קיין פלאץ פאר די בית מדרש, ס'דא א גוטע מגיד שיעור וואס לערנט פאר דף יומי שיעור, ס'איז נישטא קיין פלאץ אין בית מדרש, מעג מען געבן א haircut פאר די תבואה אינדרויסן כדי צו מאכן פלאץ מ'זאל האבן וואו צו זיצן. יא לא יעשה אותם כריכות, מאך נישט די אפילו מ'מעג עס שניידן, מאך נישט קיין שטארקע גרויסע בינטלעך, אבל מניחן צוותים מעג עס אזוי ארומבינדן, אזוי גרינגערהייט lightly מעג מען עס בינדן, ווילאנג מ'טוט נישט קיין permanent שטארקע knots. מצוות העומר לבוא מן הקמה, לכתחילה זאל מען עס ברענגען פון שטייעדיגע בינטלעך, און מיט דעם איז, ס'שטייט דארט הקמת עומר לשם עומר, מען זאל ארויסזאגן איך טו עס לשם די מצוה פון קצירת העומר, מען זאל עס ארויסזאגן פון שטייענדיגע שיינע בינטלעך, לא מצא, טאמער נישט געטראפן שטייענדיגע תבואה, אלץ איז שוין געווען געשניטן, יביא מן העמרים זאל נעמען פון בינטלעך בדיעבד וואס איז שוין געשניטן געווארן. מצוותו לבוא מן הלח, די לכתחילה'דיגע מצוה איז ס'זאל זיין פון די געשמאקע פרישע סחורה, אזוי ווי די ווארט כרמל איז רך און מאל אונז האבן עס שוין געהאט צוגעברענגט, ס'ווערט צעגאנגען מיט די פינגערס, ס'איז זייער זייער ווייך. לא מצא יביא יבש בדיעבד קען מען ברענגען אפילו טרוקענע סחורה אויך. מצוותו לקצור בלילה, מען דארף עס שניידן ביינאכט, נקצר ביום בדיעבד מ'האט עס געשניטן בייטאג, כשר איז עס כשר, ודוחה את השבת, ס'איז דוחה שבת. סאו אונז האבן געלערנט אין די משנה, מ'מעג שניידן די בית השלחין שבעמקים פאר שניידן די עומר, פאר די עומר. זאגט די גמרא, תניא האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי בנימין אומר, אינטערעסאנט לומד, מ'זעט עס נישט אזוי פיל אין שס, אזוי מיין איך, at least פאר מיין דעת בעל הבית, כתוב אחד אומר, איין פסוק זאגט, כי תבואו אל הארץ וקצרתם את קצירה והבאתם את העומר, די פסוק דערמאנט קצירה פאר וועמען? פאר די private citizen, פאר די עומר, וקצרתם את קצירה, פאר וועמען? דאס פאר די הדיוט, נאכדעם שטייט והבאתם את העומר גייט מען עס ברענגען פארן בית המקדש, זעהן מיר אז מען מעג שניידן פאר מען שניידט פאר די עומר. וכתיב שטייט נאך א פסוק ראשית קצירכם אל הכהן, די first cut דארף גיין פארן כהן פארן בית המקדש, which one is right, הא כיצד, וויאזוי גייט מען מקיים זיין די סתירה, וויאזוי גייט מען פארענטפערן די סתירה, ממקום שאתה מביא, פון די פלאץ ווי דו גייסט ברענגען די ultimate אלף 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 סוג שעורים, פון דארטן אי אתה קוצר טארסטו נישט שניידן פאר די עומר. ממקום שאי אתה מביא, ביי א פלאץ ווי דו קענסט anyway נישט ברענגען פאר די עומר ווייל ס'איז נישט ראוי פאר די עומר, אתה קוצר מעגסטו יא שניידן פאר די עומר. קומט אויס אנהייב פון די פסוק איז משמע מ'מעג שניידן פאר די הדיוט פאר די עומר רעדט זיך ביי א פעלד וואס איז anyway נישט qualified פאר די עומר, די סוף פון די פסוק וואס שטייט ס'איז אסור צו שניידן פאר די עומר רעדט וועגן א פעלד וואס איז ראוי פאר די עומר, אויב אזוי wait, קודם ברענג פארן אייבערשטן און נאכדעם קענסטו נעמען פאר זיך אליינס. יעצט פון די דרשה, דאס איז די מקור פאר די דין פון די משנה אז מען מעג שניידן פון א בית השלחין שבעמקים פאר די עומר, פארוואס? ווייל די תבואה איז נישט qualified פאר די עומר, אויב אזוי מעגסטו שניידן פריער. פרעגט די גמרא אימת, אימא, אפשר זאל מען זאגן אז די סתירה צווישן די צוויי פסוקים קומט אונז לאזן הערן אז ממין שאתה מביא, any סארט שעורים, אי אתה קוצר טארסטו נישט שניידן פאר די עומר, ווייל דאס ברענגסטו פאר די בית המקדש, touch עס נישט ברענג עס נישט פאר די עומר. ממין שאי אתה מביא, but פון אזא סארט מין וואס דו ברענגסט anyway נישט פאר די עומר, in other words די אנדערע חמשת מיני דגן די אנדערע פיר, אתה קוצר מעגסטו שניידן אפילו פאר די עומר, אויב אזוי חיטים, שיפים, דאס איז spelt, שיבולת שועל האבן געשמועסט איז oats, און כסמין איז spelt, so וואס איז שיפים? איז rye. און פון די אלע אנדערע וואלט מען געמעגט ברענגען פאר די עומר. פארוואס שטייט אין די משנה אז אלע פינף מינים זענען אסור פאר די עומר? זאגט די גמרא ההיא דאס וואס איז מותר צו שניידן די אנדערע מינים חוץ פון די שעורים לא מצי צאמען עס קען נישט זיין ווייל אונז האבן שוין געלערנט נעכטן מיט רבי יוחנן, רבי יוחנן האט געלערנט א גזירה שווה פון ראשית וואס שטייט ביי חלה, ראשית עריסותיכם, צו ראשית וואס שטייט ביי די עומר, ראשית קצירכם, אזוי ווי חלה גייט אן ביי אלע פינף מינים, אזוי אויך די שניידן פאר די עומר גייט אנגיין ביי אלע פינף מינים, אויב אזוי בעל כרחך די אנהייב פסוק וואס שטייט ס'דא א קצירה וואס איז מותר פאר די עומר, קומט נישט מתיר צו זיין אנדערע מינים, עס קומט מתיר צו זיין פון אזא סארט פעלד וואס איז נישט ראוי צו ברענגען פאר די עומר anyway ווייל ס'איז שוואכערע סחורה, אפילו אויב ס'איז אויב טאמער ס'איז שוואכערע סחורה קען מען עס ברענגען קען מען עס שניידן פאר די עומר אפילו אויב ס'איז פון שעורה. געשטאנען אין די משנה אנשי יריחו קוצרין ברצון חכמים, די אנשי יריחו האבן געשניטן ברצון חכמים, אבער די שיירים דאס איז געווען די גודשין שלא ברצון חכמים וכו', אבער חזל די חכמים האבן גארנישט געזאגט. זאגט ר' מאן שמש ליה דאמר, ווער איז די תנא וואס האלט אז די לשון מיחי בידם ולא מיחי בידם, אזוי ווי ס'שטייט ביי אונז אין די משנה, ווער איז די מאן דאמר פון אונזער משנה אז this was די חילוק צווישן די צוויי פעלער, רבי יהודה סגייט אזוי ווי רבי יהודה ער האלט לגבי די אנשי יריחו אין די ברייתא, די גמרא גייט באלד ברענגען די ברייתא, היות אונזער משנה כאפט אן די לשון על אנשי יריחו, obviously גייט עס אזוי ווי שיטת רבי יהודה, איז רבי יהודה די תנא פון אונזער משנה. ווייל לכאורה איז דא א סתירה, פארוואס? ווייל וסבר רבי יהודה קצירה דאנשי יריחו ברצון חכמים הוו, דו זאגסט מיך אז די טענה פון די משנה און דו זאגסט אז ס'איז רבי יהודה גייט אויסקומען אז ער האלט אז די חכמים האבן מסכים געווען מ'זאל עס שניידן. והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא ששה דברים עשו אנשי יריחו זעקס זאכן האבן די חברה פון יריחו געטון, שלושה ברצון חכמים ושלושה שלא ברצון חכמים, דריי זענען געווען מיט rabbinical approval און דריי נישט. ואלו שברצון חכמים, מרכיבין דקלים כל היום. so מ'רעדט דארטן וועגן ערב פסח. ערב פסח נאך חצות טאר מען נישט טון קיין מלאכה. מ'ווייסט מ'טאר זיך נישט שערן נאך חצות. ס'איז א real problem. ס'איז אלעמאל דא, די רבנים האבן יעדע יאר מעשות פון מענטשן וואס רופן אן ערב פסח נאך חצות, מ'האט זיך נישט געשוירן. וואס זאל מען טון? ביי א איד טאר מען זיך נישט שערן. וואס? מ'שיידט די האלבע קאפ? די front מענטשן וואס זענען bald איז נאר א האלבע קאפ. איך הער, איך הער, איך הער. איך מיין אז די איינציגסטע היתר וואס איז דא איז נאר ביי א גוי. איך מיין, איך דענק, איך דענק מיטהאלטן אזא conversation מיט א דיין, איינער האט גערופן און איך מיין האט מען נאר מתיר געווען ביי א גוי. על כל פנים, מלאכת ערב פסח ס'האט basically די דין אזוי ווי חול המועד. whatever איז אסור חול המועד, ערב פסח נאך חצות איז אויך אסור. אבער מיט דעם אלעם די אנשי יריחו פלעגן graft ן דקלים כל היום אפילו נאך חצות. ווייל די גמרא דארט רעדט ארום וואס איז געווען וואס האבן זיי דא געטון, אדער האבן זיי אריינגעלייגט fluids, סתם גוטע fluids צו מאכן די בוים בעסער, אדער האבן זיי גענומען פון די זעלבע סארט מין, ממילא whatever it was, it's a minimal סארט מלאכה compared צו די רעגולער grafting. so איינע פון די זאכן געווען זיי האבן געטון מרכיבין דקלים כל היום ערב פסח. נאר מטבח כרכין את שמע, האבן נישט געמאכט קיין הפסק צווישן די אחד. צו ואהבת זענען אריינגעפארן על אחד איז קבלת עול מלכות שמים, די ואהבת האלט שוין ביי קבלת עול מצוות, right? מען רעדט פון מצוות גייט טון תפילין מיט ליבשאפט אהבת השם יראת השם, וואס דרייסטו מיט די נאז? עפעס האסט עפעס אנדערש וקוצרין, ניין נאך א מזל אז די קעמרע איז יעצט געווען אויסגעדרייט צו דיר, וקוצרין, מען קען שניידן די תבואה פון די בית השלחין פון די שבעה עמקים לפני העומר פאר די עומר, די אלע זאכן האבן זיי געטון ברצון חכמים, די רבנים האבן מסכים געווען. ואלו שלא ברצון חכמים, וועלכע זאכן האבן זיי געטון נישט מיט די חכמים'ס הסכמה, גודשין לפני העומר, זיי האבן געמאכט די שייערן פאר די עומר, פאר די תבואה וואס מען האט געשניטן פאר די עומר, און מתירין גמזיות של הקדש של חרוב ושל שקמה, די חרוב ושל שקמה דאס הייסט אזוי, חרוב איז א באקסער בוים, שקמה איז א אנדערע סארט שטארקע בוים, וואס מען האט געמאכט, וואס? I'm sorry? Sycamore, שכוח. Sycamore איז עפעס איינער וואס איז מער syc איז עפעס אנדערש, ס'איז אינגאנצן עפעס אנדערש. כ'הער נישט. יא. SYC, יא, sycamore. כ'מיין אזוי זאגט מען עס ארויס. על כל פנים, וואס ס'איז שטארקע שטארקע ברעטער, ער זאגט שוין גארנישט, איך האב הנאה, מ'האט מסדר געווען. מ'מאכט דערפון beams פאר. כ'הער נישט. Okay, טאטע, טאמער דארף איך איינעם איבערבעטן, בעט איך איבער, I'm sorry, איך האב גארנישט געמיינט. על כל פנים, מען פלעגט מאכן, מען האט געמאכט beams דערפון, now, מען פלעגט עס שניידן איינמאל אין 7 יאר, איז עס געווארן fully fully דיק און was qualified צו נוצן פאר buildings, זיי האבן ארויסגעגעבן אסאך branches, און יעדע 7 יאר האט זיך עס נאכאמאל צוריק געוואקסן. Now, די מענטשנ'ס עלטערן האבן מנדב געווען דיע ביימער פאר די בית המקדש. היות ס'איז געוואקסן נייע branches האבן זיי געהאלטן די branches מעג איך טון ביזנעס מיט און מעג איך שוין טון מיט דעם וואס איך וויל, די בוים איז טאקע פאר די טאטע, די טאטע האט עס מקדיש געווען, אבער די rest קען איך טון מיט מיט דעם וואס איך וויל, און זיי האבן געהאלטן אז גידולי הקדש איז נישט הקדש. Number two, ופורצין פרצות בגגות בגנותיהן, נישט גגותיהן, בגנותיהן, זיי האבן אויפגעמאכט די אוועקגערוקט ביימער אין די גערטנער אין פרדסיהן, פרדסותיהן אין זייערע וויינגערטנער, להאכיל נשאר לעניים בשני בצורת, אז זאלן קענען עסן אין א הונגער יאר, זאכן וואס זענען געפאלן דארט אונטער די ביימער, די פירות זענען אראפגעפאלן בשבתות וימים טובים. די חכמים האבן נישט מסכים געווען, ווייל חכמים האבן געהאלטן אז מען טאר נישט עסן א פירות וואס איז אראפגעפאלן אין שבת, ס'איז basically נולד, ס'איז נישט געווען ראוי ערב שבת, יעצט איז עס יא ראוי, האט מען מורא אז ס'קומען צו רייסן נאך פירות האבן די חזל דאס גע'אסר'ט. אבער זיי האבן אזוי געטון, דברי ר' מאיר. Correct, אבער ס'איז געווען שלא ברצון חכמים. אמר לו רבי יהודה, האט רבי יהודה געזאגט צו רבי מאיר, אם ברצון חכמים הן עושין, אויב זיי טוען די הרחבת הדקלים, די grafting פון די ביימער, די ליינען די שמע און שניידן פאר די עומר, מעג עס טון לכתחילה, יהא כל אדם עושין כן, זאל עס יעדער איינער טון, but פון דיינע ווערטער, די אנשי יריחו האבן געטון דארטן עפעס א פארווארפענע זאך, ששה דברים עשו אנשי יריחו, פשט איז, די rest פון די וועלט האט עס נישט געטון, פארוואס האט עס נישט יעדער איינער געטון, אויב ס'איז מותר לכתחילה זאל עס יעדער איינער טון. און אלו ואלו סיי די ערשטע דריי סיי די צווייטע דריי האבן די אנשי יריחו געטון שלא ברצון חכמים, נישט מיט די הסכמה פון די חכמים, ועל שלושה מיחו בידם ועל שלושה לא מיחו בידם, די צווייטע דריי האבן חזל געזאגט האלא, we don't let this do, you better stop, די ערשטע דריי האבן זיי גארנישט געזאגט. ואלו שלא מיחו בידם, דאס איז געווען מרכיבין דקלים כל היום, מען האט גע graft די ביימער, ערב פסח, וכרכין את שמע, מען איז אריינגעפארן אין קרישמע, וקוצרין וגודשין לפני העומר, מען האט געשניטן און געמאכט שייערן פון די עומר פון די נייע תבואה, פאר מען האט געברענגט די עומר. ואלו שמיחו בידם, ווי האט מען יא מוחה געווען? עיין א' עמוד א', מתירין גמזיות של הקדש של חרוב ושל שקמה, מען זיי האבן דארטן גענומען, מען האט מתיר געווען מען זאל הנאה האבן פון די ביימער פון די beams, ופורצין פרצות בגנותיהן ובפרדסותיהן כדי להאכיל נשאר לעניים בשני בצורת בשבתות וימים טובים, ונותנין פאה לירק, און דא געבט אזא ריק אריין נאך איינס וואס מען האט נישט געהאט ביז יעצט. Now פאה לאמיר געדענקען איז די חלק פון די תבואה וואס וואקסט ביי די עק פון די פעלד וואס מ'דארף איבערלאזן פאר די ארעמע לייט, מ'האט עס נישט געשניטן מ'האט זיי געלאזט נעמען. Now אנדערע געוויקסן זענען חייב אין תרומות און מעשרות, די פאה איז פטור פון any taxation פאר די ארעמאן, די עניים קענען עס נעמען, zero tax exempt, זיי דארפן גארנישט צאלן פאר דעם, אן געבן מעשר. Now ירקות, vegetables, זענען פטור פון פאה, ווייל איינער פון די תנאים אז מ'זאל זיין מחיוב אין פאה, דארף זיין מ'נעמט עס אריין לאוצר און it lasts פאר א לאנגע צייט. Vegetables, חוץ פון דעם, אבער ס'דארף last ן אין די אוצר, איינע פון די כללים איז ס'דארף last ן פאר א לאנגע צייט. Now, vegetables last נישט פאר א לאנגע צייט, זיי ווערן פארשימלט זייער זייער שנעל. אויב דו לאזט פאה פון ירק איז עס מחיוב אין מעשר, ווייל ס'האט נישט קיין דין פאה באמת. It's not tax exempt, ס'איז באמת מחיוב, די עני וואס עסט עס אן מעשר'ן איז עובר אויף די איסור פון טבל. פאר דעם האבן די חכמים מוחה געווען, אנשי יריחו זיי האבן איבערגעלאזט פירות פון ירק, פאה פון ירק, היות די עניים האבן געגעסן דערפון בטעות, זיי האבן געמיינט ס'איז פירות און מען דארף עס נישט מעשר'ן, זענען זיי נכשל געווארן אין טבל, פאר דעם האבן חכמים זיי געסטאפט, ומיחו בידם, זיי האבן מוחה געווען אויף די אנשי יריחו אויף די זאך. Now אין די ברייתא איז געשטאנען אז די אנשי יריחו האבן געשניטן די תבואה פאר די עומר שלא ברצון חכמים, אונזער משנה שטייט אז ס'איז געווען ברצון חכמים, אויב דאס איז רבי יהודה און דאס איז רבי יהודה לכאורה האבן מיר א סתירה. זאגט די גמרא obviously די ברייתא איז האט issues, ס'איז נישט perfect. זאג מיר לטעמיך, לויט ווי דו לערנסט אז אין רבי יהודה'ס ווערט אין די ברייתא, שניידן פאר די עומר צווישן די זאכן וואס אנשי יריחו האבן געטון שלא ברצון חכמים. really? די numbers שטימען נישט. ששה? ס'עפעס זעקס זאכן? דו האסט געזאגט ס'איז געווען זעקס זאכן. ס'איז really זיבן, שבעה אבות, ס'איז זיבן. לאמיר מאכן א שנעלע חשבון. number one, מרכיבין דקלים בי ד בניסן. number two, כורכין את שמע. number three, קוצרים קודם די עומר, מ'שניידט פאר די עומר. number four, מ'האט גודש געווען פאר די עומר. number five, מ'האט מתיר געווען די beams פון הקדש פון די ביימער. number six, מ'האט אויפגעמאכט די פרצות די פון די נשאר מ'זאל אז מ'זאל קענען נעמען די אראפגעריסענע פירות. number seven, זיי האבן געגעבן פאה פון ירקות. so obviously אונז האבן מיר דא א סתירה אין די ברייתא אליינס. ער זאגט זעקס און ער רעכנט אויס זיבן. אלא נאר וואס דען? we have to edit די ברייתא. סמא מקמא מ'זאל ארויסנעמען פון די ווערטער פון רבי יהודה אין די ברייתא קצירה, רבי יהודה באמת רעכנט נישט קיין קצירה צווישן די זאכן וואס אנשי יריחו האבן געטון שלא ברצון חכמים, און איז מודה צו רבי מאיר, זיי האבן געשניטן זייערע פעלדער ברצון חכמים, אויב אזוי איז שוין נישטא קיין סתירה פון די ברייתא צו די משנה, די משנה לערנט אז רבי יהודה האט געהאלטן אז זיי האבן געשניטן פאר די עומר ברצון חכמים, יא ס'שטימט אפילו לויט די לשון הברייתא. על כל פנים זעהן מיר דא אז מ'האט געשניטן די חרוב ושקמה, די באקסער בוים מיט די sycamore בוים, שכוח פאר דערמאנען נאכאמאל די sycamore, די די ביימער וואס מ'האט געשניטן פאר פאר די סארט זאכן האט מען געשניטן דארטן, ס'איז ידוע ס'איז דא א איסור בל תשחית פאר א פרוכט בוים, right? סתם אז מ'טאר נישט אפשניידן א פרוכט בוים, און די פוסקים זענען זיי busy, איז די איסור אויכעט לגבי צווייגן, ווען דו לאזט די bulk פון די בוים שטיין, דו שניידסט אראפ א צווייג, איז דארט א פראבלעם אדער נישט? דא איז משמע ס'איז מותר, די גאנצע פראבלעם איז נאר ס'איז געווען א הקדש issue, נישט אלס די שניידן בוים, קיינער דערמאנט נישט דא קיין issue פון בל תשחית, די issue איז א הקדש issue, so די שבט הלוי זאגט יא ס'איז טאקע נישט קיין פראבלעם, מ'מעג נעמען לאמיר זאגן טאמער ס'איז לצורך מצוה, כ'ווייס לצורך סוכה לאמיר זאגן, וואלט נישט געווען קיין פראבלעם, די טשעבינער רב און דובב ישרים, דובב מי שרים דאכט זיך מיר, לצורך, ס'דארף עפעס זיין אז ס'איז זיכער דא א ענין פון נישט שניידן א בוים, so איך געדענק איך האב געוואוינט אין טאראנטא האב איך געהאט א cherry בוים, וואס האט געווען ממש לעבן די foundation, די foundation האט שוין געהאט א crack, האב איך אנגערופן די לעצטע וואך רב ר' נפתלי, און פרעגט וועגן עס פארשניידט, האט מיר פרעגט די דיין, אנגערופן די וואלווער דיין ר' חיים יענקל, האט ער געזאגט אז איך זאל עס פארקויפן פאר א גוי, so האב איך געמאכט א עכטע מכירה, די מיין גוי, איך האב געהאט א Italian, א Italian גוי לעבן מיר, ער האט געגעבן גאנצע פינף דאלער פאר א גאליציאנער, it was a win win situation, בקיצור ער האט literally אפגעהאקט די בוים פאר firewood, it was א גוטע א גוטע בוים, איך בין proud דערפון, א גוטע בוים, עס איז געווען א ריכטיגע מכירה. אבער כ'וואלט די טשעבינער רב זאגט עס איז א פראבלעם, ער זאגט אינטערעסאנטע סברה, ער זאגט ס'איז אזוי ווי חצי שיעור, וואס איז אנדערש ווי א האלבע איז אויב די גאנצע בוים איז אסור איז א האלבע בוים אויך אסור, אבער אויף אופן סתם איז זיכער איז זיכער אסור טאר מען זיכער נישט לצורך, האסט אויף וועם על מי לסמוך. יא דא. די שלמה איז שלמה איז איז נאך דא, האט ארום געבויט. יא, וואס זאגסטו יאסי? ני. אינטערעסאנט, ער זאגט ר' משה פיינשטיין, צבי יהודה זאגט דא אז ר' משה פיינשטיין זאגט, any בוים וואס מ'קען נישט קויפן זיין פרוכט אין א grocery, זאגט ר' משה פיינשטיין נישט קיין פרוכט בוים. סתם אזעלכע cherries וואס זענען unedible, וואלט נישט געווען קיין פראבלעם. יא. okay. זעט אז דא די הערשן האבן האבן אויך מ'האט גע change ט די ביימער זיי האבן זיך אויסגעלערנט צו עסן די נייע ביימער זעט אויס די גוים האבן געגעסן פאר free האבן זיך אויסגעלערנט צו עסן די סם אויך. okay. געוואלדיג. אונז האבן געלערנט אין די משנה קוצר לשחת ומאכיל לבאר מתנן התם האבן געלערנט דארטן א משנה מסכת פאה ואלו מפסיקין לפאה וואס הייסט אז ס'מאכט א הפסק פאר פאה? יעדע פעלד דארף מען, ווי גרויס די פעלד זאל נאר זיין, דארף מען איבערלאזן איין corner. טאמער ס'איז צוויי פעלדער, דארף מען צוויי מאל איבערלאזן. so וואס מאכט א הפסק צווישן די פעלדער, זאל זיין considered צוויי פעלדער, מ'זאל דארפן שניידן צוויי מאל, איבערלאזן צוויי מאל. so די ערשטע choice איז הנחל, א קוואל, והשלולית, א שלולית איז אזוי ווי די sewer drainage, מ'זעט upstate, אפילו דא אויך, אז פארשידענע גאסן, ס'האט אזוי ווי א ditch אויף די זייט פון די road, ווי די רעגן קען דארטן פאלן, ס'זאל נישט flood ן די גאסן. ודרך היחיד, א יחיד'יגע וועג איז ברייט פיר אמות, ודרך הרבים איז ברייט 16 אמות, ושביל הרבים ושביל היחיד, אויב ס'איז הקבוע בימות החמה ובימות הגשמים. so אפילו ימות הגשמים גייט נישט אריין סתם אזוי יענעמ'ס פעלדער טאמער ס'איז געאקערט און געזייט, ווייל אבער די שביל איז נישט געאקערט נישט געזייט, מ'לאזט עס דארט special אלס א path מ'זאל דורכוואקן די פעלדער. ווייל די שביל איז שמאלער ווי א official road, ווייל מקום הילוך לרבים, טאמער ס'איז ברייט 16 אמות אדער מער הייסט עס א דרך רבים, ווייניגער ווי 16 אמות it's considered א שביל לרבים, און די זעלבע זאך א הילוך ליחיד, טאמער ס'איז שביל. יא, שביל רבי דוב. יא, correct. So טאמער ס'איז ברייט 4 אמות איז עס א דרך היחיד, טאמער ס'איז נאר ווייניגער פון דעם איז עס א שביל היחיד. היות ס'איז א שמאלע פלאץ, הייסט עס נישט קיין חשוב'ע פלאץ. אויב אזוי איז עס נישט מק איז נישט מפסיק צווישן די צוויי חלקים צו זיין צוויי אנדערע פעלדער, חוץ טאמער ס'איז דארט all year round, טאמער ס'איז דארט סיי אין די ווינטער סיי אין די זומער. והבור, א פעלד, והביר, א בור, א פעלד וואס מ'האט נישט געאקערט און נישט איינגעזייט, אויב אזוי דאס איז א הפסק צווישן די צוויי פעלדער. והניר, א ניר איז א אויסגעאקערטע פעלד אבער מ'האט עס נישט געפלאנטעט צווישן די צוויי פעלדער. וזרע אחר, טאמער ס'דא cherry ביימער און אינמיטן איז דא א patch פון tomatoes, אויב אזוי איז עס צוויי אנדערע מינים איז עס מפסיק. וקוצר, טאמער ער האט געשניטן די תבואה אינמיטן די פעלד לשחת צו געבן צו עסן פאר די בהמות, מפסיק מאכט עס א חילוק צווישן די צוויי פעלדער, מען דארף געבן פאה פאר each one separately, דברי ר' מאיר, ווייל לויט ר' מאיר א קצירה לשחת איז דאס וואס אונז דארפן האבן פאר די סוגיא, שניידן לצורך מאכל בהמה הייסט נישט קיין קצירה, אויב אזוי הייסט עס נישט אזוי ווי האסט אנגעהויבן שניידן, דו גייסט eventually ממשיך זיין, דו הייבסט אן דא אינמיטן גייסט גיין נאכדעם צו ביידע זייטן, דאס א האקל האסט אוועקגענומען די תבואה וואס וואקסט דא אן קיין קצירה, אויב אזוי טאמער ס'איז געבליבן דא א ליידיגע שטח וואס איז מפסיק צווישן די צוויי פעלדער, איז אזוי ווי א שדה בור, אזוי ווי א ליידיגע פעלד וואס איז מפסיק לגבי פאה. וחכמים, די חכמים זאגן איינער שניידט פאר שחת, אין מפסיק מאכט עס נישט קיין חילוק צווישן די צוויי פעלדער די צוויי זייטן, אלא אם כן חרש נאר טאמער מ'האט עס אויך אויסגעאקערט נאכדעם וואס מ'האט געשניטן די שחת, ווייל לויט די חכמים די שניידן פאר שחת איז considered א קצירה און ממילא איז considered אזוי ווי האסט אנגעהויבן די process, מ'האט אנגעהויבן געבן די haircut פאר די פעלד, מ'גייסט די rest וועט ווערן ripe, עסטו שניידן די rest, אויב אזוי איז ער גומר די קצירה וואס מ'האט אנגעהויבן פארדעם, איז די שטח וואס מ'האט געשניטן נישט קיין הפסק צו מאכן צוויי אנדערע פעלדער און ממילא איז מען חייב נאר איין מאל פאה. אויב האסטו אויך געאקערט, אויב אזוי איז אזוי ווי א אויסגעאקערטע פעלד וואס איז יא מפסיק. so האבן מיר דא א מחלוקת צווישן די חכמים און ר' מאיר, טאמער שניידן שחת הייסט די אנהייב פון די שניידן פון די פעלד אדער נישט, וואס ווענדט זיך איז טאמער קצירת שחת הייסט א קצירה אדער נישט. די גמרא גייט try ען צו ברענגען similar צו אונזער שאלה אין די משנה, טאמער מען שניידט שחת פאר שניידן די עומר. נאר מען האט אמאל געפרעגט אים באמת ווען ער געווען א קינד, פארוואס ביי א פעלד איז גענוג איין corner איבערצולאזן, דאס איז פאה פאר א פעלד, פארוואס אויפן קאפ דארף מען האבן פון ביידע זייטן? האט ער געזאגט, ווען ער האט געוויזן אויפן קאפ, האט ער געזאגט אז דאס איז א רשות הרבים. אויב אזוי, אונז האבן געהאט א רשות הרבים איז מפסיק, דארף מען האבן פון ביידע זייטן, ס'איז צוויי אנדערע חלקים, דארף מען האבן אויף ביידע זייטן, די פעלד איז איין גרויסע פעלד, איז גענוג אויף איין זייט. Much more than that. נישט געהאט קיין מורא. אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, רבי מאיר וואס האלט אז שניידן שחת איז נישט considered שניידן לגבי פאה, בשיטת רבי שמעון אמרו האט עס געזאגט לגבי אזוי ווי די ווערטער פון רבי שמעון, און אלוועיס ער האלט אזוי ווי רבי שמעון און דומה וואס ער האלט לגבי שניידן פאר די עומר, יקצור מען מעג שניידן ויאכל ער קען עס געבן צו עסן פאר די בהמות, אף משהביאה שליש אפילו טאמער ס'האט שוין געברענגט א דריטל, מעגסטו עס שניידן און געבן פאר די בהמות. אלמא קסבר זעסטו אז רבי שמעון האלט כל לשחת anything וואס איז פאר בהמה, אפילו ס'האט שוין געברענגט א דריטל לאו קצירה הייסט עס נישט געשניטן און ממילא היות ס'הייסט נישט געשניטן קען מען עס ברענגען פאר די עומר. אזוי אויך ר' מאיר וואס האלט אז אויב האסט געשניטן פאר שחת אינמיטן פון די פעלד הייסט עס נישט קיין אנהייבן שניידן אינמיטן די פעלד, די פלאץ וואס בלייבט ליידיג דארטן איז מפסיק צווישן די תבואה אפילו אויב מ'האט עס נישט אויסגעאקערט, גייט אזוי ווי די שיטה אז שניידן שחת אפילו ס'האט שוין געברענגט א שליש הייסט נישט קיין קצירה. יתיב רבא אדער רבה וקאמר לה להא שמעתא ער האט געזאגט די הלכה אז ר' מאיר גייט אזוי ווי ר' שמעון. איתיביה רב אחא בר רב הונא לרבא האט ער געפרעגט א קשיא פון א ברייתא צו האבן געלערנט אכלה חגב טאמער ס'איז געקומען היישעריק און אויפגעגעסן א גאנצע שורה תבואה אינמיטן די פעלד, אדער כרסמוה נמלים ס'איז געקומען ווערים און האבן דארט געמאכט א חורבן, אדער שברתו הרוח ס'איז געקומען א טארנעידא האט אויסגעריסן די גאנצע פעלד, הכל מודים סיי ר' מאיר סיי די חכמים זענען מודה, חרש טאמער האסטו געאקערט, מפסיק מאכט עס א חילוק צווישן פאר פאה, ס'וועט זיין צוויי פעלדער, לא חרש האסט עס נישט אויסגעאקערט, אינו מפסיק מאכט עס נישט קיין הפסק. Now הכל מודים יעדע איינער, מאן, ווער ווער די יעדע איינער? לכאורה ר' מאיר. ר' מאיר זאגט אין משנה אין פאה אז איינער שניידט שחת איז מפסיק אפילו אויב מ'האט נישט געאקערט, דא איז ער מודה ס'איז נישט מפסיק נאר טאמער דו האסט געאקערט. Now אי אמרת בשלמא מתניתין אויב דו גייסט לערנען פשט אין די משנה אין פאה אז ס'רעדט זיך בשלא הביאה שליש, ס'האט נאכנישט געברענגט קיין דריטל פון its official growth, וועל איך דיר זאגן ברייתא דחרש, די ברייתא וואס שטייט אז אויב מ'האט געאקערט די פעלד. אין איז עס מפסיק, לא חרש טאמער מ'האט נישט געאקערט לא איז עס נישט מפסיק, וועל איך זאגן משהביא שליש, ס'האט שוין געברענגט א דריטל, שפיר שטימט זייער גוט, גייסט פארענטפערן שיטת ר' מאיר, ס'וועט נישט זיין קיין סתירה צווישן די משנה אז די ליידיגע פלאץ איז מפסיק אפילו מ'האט נישט געאקערט צו די ברייתא וואס שטייט אז ס'איז נישט מפסיק נאר טאמער מ'האט געאקערט, פארוואס? די משנה האט רעדט זיך אז ער האט נישט געברענגט קיין שליש, אויב אזוי די שניידן פאר שחת הייסט נישט די beginning stages of די haircut, ווייניגער ווי א שליש הייסט נישט קיין קצירה at all, so די שטח וואס בלייבט דארטן ליידיג וואס בלייבט איז מפסיק אפילו ס'האט נישט געאקערט. די ברייתא וואס האט געברענגט א שליש, אכילת התבואה דורך די ווערים דורך די היישעריקן אדער די ווינט וואס האט עס אויסגעריכן הייסט אזוי ווי די אנהייב פון שניידן אפילו עס האט נאכנישט געווארן ripe אינגאנצן ווייל פון א דריטל און ווייטער הייסט עס קצירה ממילא די ליידיגע שטח איז נישט מפסיק ביז ער גייט עס אויסאקערן. okay קען מען פארענטפערן. אלא אי אמרת מתניתין נמי אויב דו גייסט לערנען פשט אין די משנה דארט אין פאה אז ס'רעדט זיך משהביא שליש אלעס רעדט זיך מען האט שוין געברענגט א דריטל אזוי ווי עס קומט פון ר' מאיר'ס ווערטער לויט ר' שמעון אז מ'האט אין די משנה צו שניידן שחת אפילו אויב ס'איז הביא שליש לכאורה איז זייער שווער צו פארשטיין. השתא מה דאך און מה התם דארט ביי די משנה אין פאה. דקצירה דאדם האט געשמועסט ווען א מענטש שניידט די תבואה פאר די בהמה א פיס א human האט עס געשניטן. אמר ר' מאיר לא שמה קצירה דאס הייסט נישט קיין דריטל דאס הייסט נישט געשניטן אפילו עס האט שוין געברענגט א דריטל פארוואס ס'הייסט נישט אזוי ווי ס'איז נתבשל געווארן כל צרכה. הכא דא ביי די ברייתא ווען מ'רעדט מ'האט עס געשניטן שלא בני אדם נאר די היישעריקן זענען געקומען די ווערים זענען האבן עס געשניטן אדער די ווינט האט עס געבלאזן לא כל שכן אז ס'הייסט נישט קיין קצירה, פארוואס זאגט די ברייתא אז ס'איז considered די אנהייב פון שניידן די גאנצע פעלד און די ליידיגע שטח איז נישט מפסיק נאר טאמער מ'האט געאקערט? לכאורה איז עס א סתירה צו וואס קומט ארויס פון די משנה, ווייל די משנה איז געשטאנען איינער שניידט פאר שחת הייסט עס נישט קיין קצירה און די ברייתא שטייט אויב די ווערים האבן עס קאליע געמאכט הייסט עס שוין א קצירה, נאר אויב האט עס נישט געאקערט איז עס נישט מפסיק, פארוואס? ווייל ס'איז אזוי ווי די אנהייב פון שניידן. נאר וויאזוי קען דאס עולה על הדעת זיין? מעשה אדם הייסט נישט קיין קצירה. מעשה נמלים, אה דאס הייסט קצירה. אלא מאי גייט מען מוזן זאגן ר' מאיר רעדט נאר ביי א פאל ווען ס'איז שלא הביאה שליש, אויב אזוי איז עס נישט אזוי ווי ר' שמעון. גייט מען מוזן זאגן ר' מאיר רעדט ביי א פאל ווען מ'האט געשניטן די שחת, ס'הייסט נישט קיין קצירה, ס'איז געזאגט געווארן דווקא ווען שלא הביאה שליש, שטימט עס נישט מיט ר' שמעון. אלא ר' מאיר וואס זאגט אז די קצירת שחת הייסט נישט קיין קצירה לגבי פאה, בשיטת רבי יהודה אמר ער זאגט אזוי ווי רבי יהודה דאמר וואס ער זאגט אין אונזער משנה, אימתי ווען איז מותר צו שניידן די שחת פאר די עומר, בזמן שהתחיל עד שלא הביא שליש האט אנגעהויבן שניידן פאר ס'האט געברענגט א דריטל, גייט אויסקומען פון דעם, אבל התחיל אויב האט אנגעהויבן שניידן עד שהביא שליש ס'האט יא געברענגט א דריטל, אסור איז עס אסור. זעהן מיר אז רבי יהודה האלט אז שניידן די שחת פאר ברענגן די שליש איז נישט considered א קצירה, ממילא איז עס מותר פארן ברענגן די עומר. נאכדעם וואס ס'האט שוין געברענגט א דריטל הייסט עס יא קצירה, איז עס אסור אנצוהייבן פאר די עומר. אזוי אויך האלט ר' מאיר, און אזוי אויך גייט ר' מאיר אויך האלטן, so די משנה אין פאה וואס שטייט אז שניידן שחת פאר ס'ברענגט א שליש הייסט נישט קיין אנהייב פון שניידן פון די גאנצע פעלד, די ברייתא שטייט אז אויב האט מען געברענגט א שליש איז די שניידן דורך חגבים, נמלים אדער רוח הייסט אנהייב פון שניידן די פעלד. פרעגט די גמרא נאך צוויי שורות, אימר דשמעת ליה לרבי יהודה, ווען האט רבי יהודה געזאגט אז ס'דא א חילוק צווישן תבואה וואס האט געברענגט א שליש, צו תבואה וואס האט נישט געברענגט א שליש, לבהמה, לגבי מאכל בהמה נאר ווען מ'שניידט עס פאר בהמה, אבל לאדם מי שמעת ליה האט ער דען געזאגט דער שיעור אז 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 ס'דא א חילוק צווישן א שליש אדער נישט געברענגט א שליש לגבי א מענטש? זיכער נישט, נאר וואס דען? לויט רבי יהודה שניידן פאר א מענטש הייסט קצירה אפילו אויב ס'האט נישט געברענגט קיין שליש און ס'איז אסור פארן ברענגען די עומר אזוי ווי מ'וועט באלד זעהן. ר' מאיר האלט אז פארן ברענגען א שליש הייסט עס נישט אנהייבן שניידן אפילו אויב מען שניידט עס פאר א מענטש, למשל אויב ער שניידט עס כדי צו עסן געבראטענערהייט אריינצולייגן אין פייער צו עסן כליות. ווייל די משנה אין פאה שטייט סתם, דער וואס שניידט שחת פאר ס'ברענגט א שליש איז עס מפסיק, ער זאגט נישט ס'איז דווקא אויב מ'ברענגט עס פאר בהמה, עס איז משמע אפילו מ'שניידט עס פאר א מענטש איז עס אויך מפסיק, אויב אזוי מוז זיין ר' מאיר לערנט נישט אזוי ווי רבי יהודה. אבער איך האב דיך ברענגען א ראיה אז לויט רבי יהודה שניידן שחת פאר א מענטש הייסט קצירה ווייל דאם כן אויב דאס וועלן זאגן אז רבי יהודה האלט אז ס'הייסט נישט קיין קצירה הוה להו תלתא תנאי גייט אויסקומען ס'דא דריי שיטות די חכמים האבן געזאגט בפירוש זיי זענען מתיר נאר פאר בהמה רבי יהודה דינגט זיך אויף די תנא קמא און זאגט אויב האסטו אנגעהויבן פאר ס'האט געברענגט א שליש איז מותר אפילו פאר א מענטש רבי שמעון קומט מיט א דריטע שיטה ס'איז מותר אויב מ'האט אנגעהויבן אפילו אנצוהייבן לצורך אדם אפילו ווען ס'איז שוין געווען א שליש. ווייל ס'קען נישט זיין אז ס'דא דריי שיטות, פארוואס נישט? ס'דא א כלל אין די גמרא אז ווען די גמרא זאגט, די גמרא זאגט, רבי יהודה זאגט, אימתי, ווען איז דאס געזאגט געווארן, קומט ער מפרש זיין די תנא וואס האט גערעדט פאר אים, נישט זיך צו דינגען מיט אים. so על כרחך, רבי יהודה האלט אזוי ווי די תנא קמא, און ער קומט פשוט מסביר צו זיין, ס'איז מותר צו שניידן פאר ס'ברענגט א שליש נאר פאר בהמה, אבער לצורך אדם הייסט עס א קצירה, ס'וועט זיין אסור פאר די עומר. רבי מאיר וואס האלט א קצירה פאר די שליש, אפילו פאר א מענטש הייסט נישט קיין קצירה, קען נישט האלטן אזוי ווי רבי יהודה. so די גמרא האט געברענגט א ראיה אז שיטת ר' מאיר איז נישט אזוי ווי די אנדערע צוויי שיטות פון די תנאים, זאגט די גמרא כי אתא רב דימי, רב דימי איז געקומען פון ארץ ישראל קיין בבל אמר האט ער געזאגט ר' מאיר בשיטת רבי עקיבא רבו אמר, ר' מאיר איז דא געקומען אין נאמען. נאמען פון זיין רבי רבי עקיבא, דאמר וואס רבי עקיבא האט געזאגט, אף לאדם נמי לא הויא קצירה, אפילו פאר א מענטש הייסט עס אויך נישט קיין קצירה ווי לאנג ס'איז פאר ס'האט געברענגט א דריטל, דתנן, אונז האבן געלערנט אין א משנה, המנמר שדה, איינער מאכט די פעלד אזוי ווי polka dots, אזוי ווי א טייגער'ס פעל, א חלק געשניטן א חלק נישט געשניטן, ושייר בו קלחים, מ'האט איבערגעלאזט דארטן גאנצע שורות לחים פון פרישע תבואה, איז נישט געווארן רייפ, רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט, פאה לכל אחד ואחד, דארפסט איבערלאזן א שטיקל פאר יעדע שטיקל אין פעלד, פאר יעדע square דארפסטו איבערלאזן א חלק פאר די פעלד, און די ליידיגע פלאץ איז מפסיק צווישן איין שורה און די צווייטע. וחכמים אומרים, די חכמים זאגן מאחד על הכל, נעם איין corner that's enough פאר די גאנצע זאך, די גאנצע פלאץ הייסט נישט אזוי ווי ס'דא divisions צוטיילט איינס צום צווייטן, ס'איז איין גרויסע פעלד. ואמר רב יהודה אמר שמואל לא חייב רבי עקיבא א separate פאה פאר יעדע איינס אלא במנמר לכליות נאר ווען מען גייט עס roast ן פאר אזוי ווי מען פלעגט עסן די ניסלעך, רבי עקיבא האלט אז שניידן תבואה ווייניגער פון א שליש אפילו פאר א מענטש הייסט נישט קיין קצירה ממילא הייסט עס נישט אזוי ווי האסט אנגעהויבן שניידן די גאנצע פעלד, so ר' מאיר רבי עקיבא האלטן אז. איין זאך, דווקא ביי קוצר פחות משליש הייסט נישט קיין קצירה און אפילו פאר א מענטש. אבל במנמר לאוצר ווען מ'לייגט עס אוועק פאר א לאנגע צייט, ביי פירות וואס מ'האט געשניטן ס'איז שוין געווארן אינגאנצן רייפ ס'איז געווארן פארטריקנט כדי ס'זאל ליגן דארטן א לאנגע צייט, לא, האט רבי עקיבא נישט מחייב געווען פאה לכל אחד ואחד נאר ער גיבט איין מאל פאה אויף די גאנצע פעלד און that's enough. פארוואס? ווייל שניידן תבואה וואס איז געווארן אינגאנצן רייפ איז א קצירה גמירה, ס'איז considered די אנהייב קצירה פון די גאנצע פעלד, אויב אזוי די ליידיגע פלאץ מאכט נישט קיין הפסק. זעהן מיר פון דעם רבי עקיבא האלט אז אפילו קצירה למאכל אדם, למשל מ'האט עס געמאכט פאר די כליות, הייסט נישט קיין קצירה ביי תבואה וואס מ'האט נישט געברענגט קיין שליש, און ר' מאיר גייט גיין אזוי ווי זיין שיטות. פרעגט די גמרא איני והא קא אתא רבין, רבין איז געקומען פון קיין בבל, פון קיין בבל פון ארץ ישראל, אמר רבי יוחנן מחייב רבי עקיבא אף במנמר לאוצר איז מען יא מחיוב צו צו איז מען יא מחיוב אפילו תבואה וואס איז געווארן אינגאנצן רייפ, טאמער ס'איז געווען לצורך אדם איז מען יא מחיוב צו מאכן א separate פאר יעדע חלק, אויב אזוי גייט אויסקומען לויט די הסבר אין רבי עקיבא אז ר' מאיר גייט נישט אזוי ווי רבי עקיבא, ווייל לויט ר' מאיר ווען די תבואה האט געברענגט א דריטל הייסט די שניידן א שניידן, א שניידן אביסל הייסט אזוי ווי מ'האט אנגעהויבן שניידן די פעלד און ס'מאכט נישט קיין הפסק אזוי ווי ר' מאיר האט געזאגט אין די ברייתא פון נחלי' חגא. ביי רבי עקיבא אפילו ווען ער שניידט א די תבואה ווען ס'געברענגט די ס'איז געווארן אינגאנצן רייפ איז מאכט עס יא א הפסק און זיכער ווען ס'האט געברענגט א דריטל וועט עס מאכן א הפסק. זאגט די גמרא עיין בית עמוד א' וסבר לה כוותיה בחדא ר' מאיר האלט אזוי ווי ר' עקיבא מיט איין זאך, ופליג עליה בחדא מיט איין זאך דינגט זיך, ער האלט זיך אזוי האלט אזוי ווי רבי עקיבא אז מ'שניידט לצורך אדם אויב ס'האט געברענגט פארן ברענגען א דריטל, ופליג עליה בחדא ווייל לצורך אדם נאכדעם וואס ס'האט געברענגט א דריטל אז דעמאלסט איז עס יא מחיוב, קומט אויס אפילו לויט רבי יוחנן, ר' מאיר גייט על כל פנים אז שיטת רבי עקיבא at least א חלק אזוי ווי זיין רבי רבי עקיבא, קומט אויס למעשה דא דריי שיטות אין די סוגיא. רבי יהודה און די תנא קמא די משנה ביידע האלטן אז הקוצר לשעה אחת הייסט נישט קיין קצירה אויב ס'דא צוויי תנאים, number one ס'האט שוין געברענגט א דריטל, number two ס'איז לצורך בהמה. רבי שמעון אין די משנה האלט ס'הייסט נישט קיין קצירה אפילו מער פון א שליש און אפילו לצורך אדם, אזוי ווי מ'זעט אין שיטת רבי עקיבא. רבי מאיר האלט אז איינער שניידט פאר שעה אחת הייסט נישט קיין קצירה ווי לאנג ס'האט נישט געברענגט קיין דריטל אפילו אויב ס'איז לצורך אדם. I apologize for going a little bit a minute over. אין די פרשה שטייט במקום אשר תשחט העולה תשחט החטאת. דער חתם סופר זאגט, ס'איז ידוע חזל זאגן די גרויסע מעלה פון א בעל תשובה, ס'איז at least אזוי ווי א צדיק גמור, און קען זיין אפילו מער, אזוי ווי חזל זאגן במקום שבעלי תשובה עומדין, אין צדיקים גמורים יכולין לעמוד. זאגט ער, מרמז דא אין פסוק, במקום אשר תשחט העולה, די עולה קומט דאך נישט אויף קיין עבירה, איז מרמז אויפן צדיק וואס האט קיינמאל נישט געזינדיגט. באותו מקום תשחט החטאת דער וואס האט געזינדיגט און ער האט תשובה געטון, און דער פסוק לייגט צו, ס'איז נישט נאר ס'איז די זעלבע level, נאר כי קודש קדשים היא, ס'קען זיין ס'איז אפילו העכער די חטאת וואס איז נאך א העכערע מדריגה, ווייל במקום שבעלי תשובה עומדין אין צדיקים גמורים יכולין לעמוד, on that note thank you for listening, have a wonderful evening.